Abdi Putra di Sore Ceria, bikin sore kamu makin berwarna ya. Kita dengar satu lagu dari Tri Puspa tadi buat teman Pro 2 sore hari ini. Kita bakal flashback lagi teman Pro 2 ya, buat reminder buat kamu yang dari SD, SMP, SMA dapat pelajaran bahasa Bali, spesialnya dapat kasusastraan. Mungkin waktu SD ngantuk, waktu SMP-nya mageran, nah terus waktu SMA-nya udah nggak ngerti apa nih. Jadi hari ini kita recall lagi, hari ini kita bakal ulangi lagi buat belajar bareng-bareng teman Pro 2. Dan hari ini tentunya buat kamu yang udah mantengin langsung di kanal YouTube kita di RRI Singaraja Official, jadi kita berlima sekarang ya. Ada aku dan ditemenin juga bareng sama Mbok Praba, ada Mbok Yuni, ada Mbok Agung, dan juga di sini ada Mbok Supar. Ya. Mbok Supar kepanjangan namanya napi, Mbok? Oh, Suparyani, cie, Suparyani tiang. Iya, buat teman Pro 2 sore ini langsung aja kita bakal belajar bareng tentang kesusastraan Bali ya. Untuk itu, untuk Mbok Praba, galah durusang titiang. Nggih, suksema antuk penyiar, sadurungnyane titiang ngaturang panganjali umat dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Nggih, sane mangkin sadurung titiang nglantur ring materi, lugrayang titiang nguningayang angga dumun, titiang Ni Made Prabandari Stiani, pinaka penyuluh basa Bali ring sane polih amongan tugas ring Kelurahan Banyuasri. Nah, niki penyuluh basa Bali saking naungan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, nggih. Nggih, sane selanturnyane, Tiang Ni Ketut Suparyani, sane polih amongan ring Desa Pemaron. Nggih, lanturang. Titiang I Gusti Agung Indriani, sane polih amongan ring Desa Poh Bergong. Titiang Ni Luh Padmayuni, sane polih amongan ring Kelurahan Kampung Singaraja. Inggih. Sane mangkin titiang kasarengin sareng sawitran titiang saking penyuluh basa Bali, sareng empat diri nggih. Nggih, sane mangkin titiang, sadurung titiang nglantur ring nincapang ring materi indik gending rare, lugrayang titiang nlatarang indik teges kasusastraan Bali dumun nggih. Nah, kasusastraan Bali nika mawit saking kruna sastra saha maweweh pangater su miwah imbuhan pangater ka miwah pangiring an. Dadosnyane kasusastraan. Nah, kruna sastra punika mateges ajah-ajahan polih pangater su sane mateges luih utawi becik. Dadosnyane kasusastraan punika mateges kawentenan ajah-ajahan sane luih utawi becik. Nanging yening rereh sujatinnyane, teges kasusastraan punika boya ja cupit nggih. Sakadi punika sane kabaos kasusastraan inggih punika samian pakaryanan manusa sane maguna ring kauripan. Nah, kasusastraan Bali puniki kakepah dados kekalih, sane kapertama nika kasusastraan Bali Purwa lan kasusastraan Bali Anyar utawi modern. Sane kapertama punika titiang nlatarang indik kasusastraan Bali Purwa utawi kasusastraan yang sane dumunan. Nah, kasusastraan Bali Purwa punika inggih punika kasusastraan sane pinih riin ring Bali. Jadi, kasusastraan Bali Purwa punika adalah karya sastra yang pertama kali ada di Bali, sakadi kenten. Nah, kasusastraan Bali Purwa nika kakepah dados tigang soroh, tigang jenis, minakadi gancaran, tembang, miwah palawakya. Sane kapertama, titiang nlatarang indik gancaran, nggih. Nah, gancaran inggih punika kekawian sane nenten kaiket antuk uger-uger. Lumrahnyane, sastra gancaran punika kasurat ring lontar utawi buku. Yening selehin saking wangunnyane, sastra gancaran punika kakepah dados kutus soroh. Sane kapertama nika tembang, nggih. Tembang inggih punika puisi ring sajeroning sastra Bali Purwa. Tembang manut wangunnyane kakepah malih dados petang soroh, sakadi ring sor, sane kapertama nika wenten gending rare utawi gegendingan. Nah, gending rare punika tembang sane kaanggen maliang-liang, nggih, utawi ngelila cita manah. Lumrahnyane katembangang olih alit-alite utawi cerik-cerike. Nah, niki imba utawi contoh gegendingan sakadi Juru Pencar, Jenggot Uban, Made Cenik, Semut-semut Api, miwah sane lianan. Sane kaping kalih nika wenten gending jejangeran, sakadi Putri Ayu, Siap Sangkur, Majejangeran miwah sane tiosan. Akeh nika wenten contoh utawi imba gending Majejangeran. Nah, sané kaping tiga nika niki gending Sang Hyang nggih. Gending Sang Hyang punika wénten imbanyané Puspa Panganjali, Kukus Arum, Suaran Kembang miwah sané tiosan. Wénten akéh taler sakadi kénten nggih. Nah, sané kalanturang indik sekar alit utawi tembang macepat, malih jebos titiang jagi nlatarang ngiring saking penyiar kembali. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, teman terbaik kamu. Mangda nénten salah pilih, biar nggak salah pilih, teman Pro 2 ya. Kalau milihnya waktu SD, waktu SMP, SMA mungkin agak salah. Nah, benernya sekarang nih. Lanjut akan dibawain materi kesusastraan Bali oleh Mbok Yuni. Durus, Mbok. Nggih. Inggih, matur suksma antuk galah, titiang lanturang sané mangkin inggih punika sekar alit utawi tembang macepat. Sekar alit taler kawastanin tembang macepat. Tembang sané wangun basanipun kaiket antuk uger-uger, guru wilangan, guru gatra, guru dingdung, padalingsa sajeroning acarik. Sekar alit katembangang nganggé suara nantya, inggih punika suara ring tungtungin lidah. Minakadi pupuh sakadi pupuh durma, dangdang gula, pupuh ginada, pupuh ginanti, pupuh mas kumambang, pupuh mijil, pupuh pangkur, pupuh pucung, pupuh sinom, lan pupuh semarandana. Sekar alit kaanggén ngwangun sastra geguritan tur kaanggén mangiringin yadnya pamekas ipun manusa yadnya. Titiang lantur indik sekar madya utawi kidung. Kidung sané nganggén tembang macepat, basa sané kaanggén marupa basa tengahan sakéwanten kawangun antuk tembang macepat. Minakadi sakadi Kidung Ranggalawe, Kidung Sri Tunjung, Kidung Pamancangah Dalem, Kidung Ahmad Muhabbad, Kidung Kaki Tua miwah sané tiosan. Sané kaping empat wénten sekar agung atau kekawin utawi wirama. Inggih punika tembang sané basanipun kaiket antuk guru lagu. Wreta, matra, gana, carik, pada. Sekar agung katembangang nganggé suara angkus prana. Inggih punika suara sané magenah ring bungkahing lidah. Minakadi Rajani, Swandewi, Indrawangsa, Basanta Tilaka, Wirat, Raga Kusuma, miwah sané lianan. Sekar agung manggih ring sastra kakawin. Saringan kaanggén mangiringin upacara pitra yadnya. Kalanturang mangkin sané kaping tiga inggih punika palawakya. Palawakya inggih punika karya sastra gancaran sané kawacén manut hreswa utawi bawak lan dirga utawi panjang. Labuh suarané sané maiketan ring tata titi pangwacén basa Jawa kuno. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Jangan ganti. Dadi Siu ya, sudah kita dengar di sore ini. Buat yang lagi dengerin Sore Ceria, bikin sore kamu makin berwarna. Lanjut teman Pro 2 ya, untuk materi selanjutnya ada Sekar Ari yang bakal dibawain sama Mbok Agung. Durus, Mbok. Inggih para pamiarsa RRI Pro 2 Singaraja, sané mangkin materi jagi kalanturang indik Sekar Ari. Sakadi sané sampun katlatarang sareng semeton titiang, teges Sekar Ari inggih punika tembang sané kaanggén maliang-liang utawi ngalila manah. Lumrahnyané katembangang olih alit-alité. Sané mangkin kalanturang ngeninin indik makna utawi kasuksman gending rare. Puniki maknanyané secara garis umum. Sané kapertama niki wénten jujur, jati-jati, utawi nénten linyok. Kasinahang antuk matembang patut nganggé suara sané jati utawi suara asli. Sané kaping kalih, pageh puguh. Sumeken tur bakti utawi disiplin. Kasinahang yéning matembang patut pageh ring guru, nénten dados alpaka utawi langgana ring guru. Sané kaping tiga, tan pegatang karya kéweh abot utawi kerja keras. Kasinahang yéning matembang patut waged ngunda bayu. Selanturnyané rasa lek utawi kimud. Kasinahang yéning matembang rumasa kimud ring suara kaon miwah mamurug uger-uger. Tegeg ring kauripan utawi hidup teratur. Kasinahang ring tata titi suara rikala matembang. Selanturnyané anteng tur akéh utawi inovatif, kreatif. Kasinahang ring kawéntenan cengkok utawi wilet, nges nguncab sajeroning matembang. Lantur digya utawi kompetitif, berdaya saing. Kasinahang antuk agung alit suara rikala matembang. Selanturnyané niki wénten ajer utawi ramah dan mudah beradaptasi. Kasinahang antuk semita ring matembang, ngametuang arsa sang sané mirengang. Wénten malih guru sususra utawi patuh utawi bakti ring catur guru. Puniki kasinahang antuk uger-uger guru ring sajeroning tembang. Lan niki wénten sané kaping untat, wénten asih utawi mencintai sesama dan lingkungan. Kasinahang olih kasuksman titi laras utawi reng ring sajeroning tembang sané kawangun antuk laras pélog, pinaka pralambang semara miwah laras sléndro, pinaka pralambang ratih. Sané kaping kalih puniki wénten tata cara mlajahang gending rare. Nah, ring dija sih dados niki magending rare, dados mlajah magending rare? Nah, gending rare niki taler dados, taler belajar ring PAUD utawi TK. Taler beciknyané ngicénin materi ngenénin indik gending rare ring PAUD, TK utawi SD. Sané kaping kalih, metode pembelajaran. Niki metode sané kaanggén, melajah sambilang magending, magending sambilang melajah. Sané kaping tiga, melajah sambilang maplalian, utawi maplalian sambilang melajah. Puniki wénten tetujonnyané, puniki mangda idepé mangidep, manahé manuh, laksanané dayuh, lan jagaté landuh. Inggih. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Semut-semut api, kija ambahin muli, tembok pulung, saling atat, saling pentil. Ketipat nasi pasir, dini tungkang kipat, enjong Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Buku yang menyublim di sela hujan merupakan buku catatan yang ditulis oleh Fawaz saat ia bertugas di Mumugu Batas Batu, Kabupaten Asmat. Dalam catatan tersebut, terdapat cerita menarik terkait pengalaman belajar mengajar bersama anak-anak murid Sekolah Asmat. Berinteraksi dengan murid-murid dan warga, permasalahan keseharian di tanah timur sana yang patut untuk kita pelajari dari sisi positifnya. Penulis membagi tiga bab dalam buku tersebut. Pertama, kisah menuju lokasi Mumugu Batas Batu. Kedua, sebuah catatan geografis di tanah Papua. Ketiga, memuat pengalaman belajar mengajar murid atau sebut saja anak suku Asmat. Dari buku yang menyublim di sela hujan, banyak poin penting tentang pendidikan dan kehidupan anak Papua yang mestinya bisa kita tiru. Dari buku yang menyublim di sela hujan, banyak hal langka dan jarang kita temui selama ini. Pendidikan di Papua sangat kontekstual, berbeda dengan pendidikan yang ada di kota-kota maju pada umumnya yang kadang mengajarkan ilmu pergi. Setiap apa yang diajarkan Fawaz, biasanya dia benar-benar mencontohkan secara langsung dari alam, semisal berhitung dan sebagainya. Buku yang menyublim di sela hujan adalah membuka realita yang selama ini tidak banyak diketahui orang tentang kehidupan, tentang konsep pendidikan yang memang menerapkan pendidikan yang membebaskan. Belajar tanpa batas waktu, tanpa ruang kelas, tanpa kursi, dan sebagainya. Literasi Esensi Buku, persembahan Radio Republik Indonesia Singaraja. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Sekadi matan ai, tresnan tiange kapining beli. Tetep teka uling kangin, setata satia teka nyunarin. Diastun lacur kelawan sugih, tresnan tiang tetep ngendih. Né penting beli satia, yén tiang tu paling utama. Ada sing ada, tiang tetep ada. Boya ja ada ukuran tiang matresna. Ada sing Sakadi matan ai, tresnan tiangé kapining beli. Tetep teka uling kangin, sutetes satia teka nyunarin. Diastun lacur kalawan sugih, tresnan tiang tetep ngendih. Né penting beli satia, yén tiang tu paling utama. Ada sing ada, tiang tetep ada. Boya ja apa ukuran tiang matresna. Ada sing ada, suba biasa. Né penting iraga suba mausaha makarya. Ada sing ada, tiang tetep ada. Boya ja apa ukuran tiang matresna. Ada sing ada, suba biasa. Né penting iraga suba mausaha makarya. Ayu Saraswati, teman Pro 2, Ada Sing Ada ya. Sampun kapiarsayang di sore hari ini buat teman Pro 2. Lanjut, kita akan dengerin lagi buat teman Pro 2. Kita akan mendengarkan Kesastra Bali spesialnya untuk tembang Sekar Ari ya, teman Pro 2, yang akan dibawakan berikutnya oleh Mbok Supar. Langsung, Mbok. Iwau sampun pirengang indik tembang Semut-semut Api punika. Ring tembang punika minab para pamiarsa punika naenin ingan pesan utawi dangan pesan bahasanyané kénten. Nanging sané mangkin titiang jagi ngicénin napi sujatiné suksman gending Semut Api punika. Sakadi nika nggih. Indik sané kapertama punika ring krunanyané wénten kruna semut. Punika sané mateges mapralambang katunan i manusa, pinaka prani sané kalintang alit ring ajeng Hyang Widi Wasa. Mawinan banget misaratang prakanti sakadi punika. Api, nah nika wénten kruna api, ring dresta Bali pinaka pralambang utpeti utawi Brahma. Maraga pradana pamunamadian sané werdi gemuh lan duh utawi yén basa Indonesia nika simbol kesuburan. Nah, wénten kruna kija, kruna pitakén. Nah, kija nika kruna pitakén sané mapralambang manusa patut sesering mapitakén duaning kabanda antuk kapetengan utawi awidya. Wénten kruna ambin mulih. Kija ambin mulih, sakadi nika nggih. Pralambang pamargin manusa ring kauripan wantah gumanti ngrereh margi sané patut kaparanin utawi jalan kebenaran. Sapunika wénten kruna témbok bolong sané mapralambang urip lan kahuripan manusa sida lepas saking kurungan gumanti manyujur suwung. Wénten taler saling atat, saling pentil. Nah, nika pralambang kauripané manusa ring jagaté, setata patut mawiwéka duaning kapait kabantek antuk rua bhinéda. Kaon utawi becik, iwang utawi patut, tiwas sugih, sungkan kénak, jegég bocok, miwah sané lianan. Taler wénten ketipat nasi pasil. Nah, nika kan bahasanyané dangan pesan. Sané nanging nika mapralambang sarwa wastu sané wénten ring jagaté, nénten langgeng, sami mapuara lina. Sakadi nika nggih. Taler béné dongkang kipa. Pralambang kauripané manusa, nongklang-nongklang tur akéh paricéda. Taler enjok-enjok, nah nika bahasa enjok-enjok punika, yéning majalan punika kan enjok-enjok sakadi nika nggih. Nika madué pralambang pamargin kauripan i manusa abot pisan tur genggoda. Taler cunguh besil. Nah, nika bahasanyané cunguh sané maarti idung kénten nggih. Cunguh besil mapralambang i manusa nénten ja prasida pacang mupunin sakatahing daging jagaté yadiastun kantos padem. Kadi nika nggih. Nah, ring analisis utawi sukseman semut api punika taler akéh wénten gending rare sané lianan punika becik pisan majeng ring minab riki wénten pamiarsa ring guru TK, guru SD, taler PAUD puniki patut pisan kaajahin sareng alit-alité ring sekolah. Mawinan akéh pisan sukseman utawi pelajaran dalam ya membentuk karakter sakadi nika iraga saking alit dumun, kénten nggih, dari kecil kita memberikan pengajaran dari lagu kénten. Gending rare puniki ingan pesan, mudah sekali, aluh gati nika artianga sareng alit-alité kénten nggih. Nah, nika prasida titiang simpulkan indik sekar rare puniki utawi gending rare puniki. Gending rare puniki wantah warisan budaya Bali sané pinih mabuat tur akéh madaging kasukseman sané patut kaajegang saha kalimbakang sarahina-rahina ring kauripan keluarga miwah ring sekolah. Punika nggih. Taler gending rare puniki pinaka nglimbakang agama Hindu. Ring krama Bali majalaran antuk melajah sambilang magending utawi maplalianan utawi magending sambilang melajah sakadi punika. Gending rare wantah pinaka sangu. Sangu niki bekel urip para alit-alité sakadi perahu sané dahating kukuh rikalaning alit-alité ngentas jagat kali sanggraha miwah jagat sané aor tan mapitepi utawi jaman globalisasi nggih. Taler gending rare patut kaajahang ring alit-alité saduk rare mangda tetep ajeg saha kaanggén mikukuhang kasusilaan idep alit-alité ring Bali. Nah, sakadi punika suksemannyané dalem pesan puniki indik sukseman sekar rare puniki. Yadiastun bahasannyané aluh sakadi nika nanging mabuat pisan kénten. Dadosnyané uling alit ampun niki ibu-ibu milenial minab ajahin punika alit-alité ring jumah, ring jero soang-soang puniki nggih. Mangda nénten engsap kénten saking basa Bali, saking napi iraga melajahin utawi ngrereh kauripan sakadi nika. Inggih, minab wantah sakadi apunika materi titiang sareng semeton titiang saking Penyuluh Basa Bali Kecamatan Buleleng. Yéning wénten iwang atur titiang sareng semeton titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Dumugi materi puniki prasida mabuat pisan majeng ring para ida dané sareng sami, utaminipun para alit-alité sajebag Bali. Nggih, titiang puputang galah puniki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Semangatlah dijalani hari-hari tanpa beban. Berkarya tanpa batas, tanpa sebatas kewajiban. Nikmati tahap proses tanpa lelah dan lakukan. Gak perlu basa-basi, langsung gas dan langsung jalan. Microphone tetap on dalam level standby on. Monitor juga on and be ready to play on. Cekis modul suara gelombang para pendengar. Angkasa on the mic and say hi, apa kabar? Modal kami, pola produktif yang utama. Bukan fiktif, banyak kanal tapi tak sama. Satu nama, bahkan di seluruh Nusantara. Dan tetap ada numero uno di udara. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, Pro 2. Teman terbaik kamu.